Mō te wā tuatahi ka whitakina te hītori o te ara hīkoi o Huatoki e Tamanuiterā. Kei roto i taua hītori rā ngā kōrero mō te whānautanga mai o te hapū o Ngāti Te Whiti, hapū o Te Āti Awa ki tēnei ao nei. Me te āhua o tā rātou noho ki taua ara i mua i te taenga mai o te Pākehā. Hei āpōpō, waitohua ai te tono raupatu a Te Āti Awa, engari āe rānei e whakaae ana te katoa o ōna karangatanga hapū. Kei a Pere Wihongi te whakautu. He rā hou, he hītori hou tēnei, kua hura. Manaakitia ngā iwi. He hītori kāore anō kia kitea. Te mea nui nei i tēnei wā, kia mōhio e ngā ngā iwi katoa ngā huarahi noho ai o ō mātou tīpuna. He huarahi i hīkoi ngātahi ai, kua weherua ināianei. Hei apōpō tonu hainatia ai ngā whakataunga kerēme, ko ētahi kei tērā taha kē. o te awa. Kua tau mai te pouritanga i runga i a mātou i tēnei rā. Kua whiwhi, whai atu te pūtea e te rōpū iti o Te Ati Awa, ā, ka noho pouri mātou o Waitara ki roto o Waimarae, nā, kare e pai ana ki a mātou. Ā, ko tā te aro o te iwi, me he wai ka maringi iho te tuara o te rakiraki. Not everyone, it's very difficult to get 100% people in agreement with everything, but you know, we just take it that that's their entitlement and that's fine. 87 miriona tāra ka tukuna atu ki te iwi, he kotahi miriona tāra anō mō te ahurea tonu o te iwi. Part of the settlement, although it's over and above the settlement, is the return and gifting of some Waitara land and the New Plymouth District Council is working with us at the moment to hand that over. Heoi mō te hunga whakahē, he whai i ngā tapuwae a ō rātou tūpuna, ka hoki anō ki te whakamahere rautaki. I raro i tā ngā tikanga a Te Whiti o Rongomai, a Tohu Kākahi, ana, he wānanga kei te haere mai. Ka tū ngā whakataunga kerēme hei āpōpō tonu a te 10 karaka i te ata, ki Rangiātea. Pere Wihongi, Te Karere.